Апрель медводдза лунӧ мир пасьтала пасйӧны аслыспӧлӧс гаж. Нимтӧны сійӧ быд нога. Кӧнкӧ шмонитан сералан лунӧн, а кӧнкӧ и йӧйяслӧн лунӧн. Но вежӧртасыс тайӧ гажлӧн быдлаын ӧткодь. Сьӧлӧмсянь гажӧдчӧны шмонитны. Россияын весиг тайӧ лун йылысь эмӧсь шусьӧгъяс. Он кӧ апрель медводдза лунӧ шмонит, кор сэсся та вылӧ кадсӧ аддзан? А нӧшта тайӧ луныс йитчӧма Дарья Поплавихакӧд. Важӧн шулӧмаӧсь: Дарья пӧ сӧмын сылысь паськӧмсӧ няйтӧсьтӧ, кодлӧн мӧвпъясыс няйт. Талун ми тӧдмалам, мыйла колӧ шмонитны апрель медводдза лунӧ да мыйӧн торъялӧ коми шмонь. Савин нима драма театрын ворсысь Владимир Рочев казьтылӧ студенталан кад. Том дырйиыд пӧ юрад пыр кутшӧмкӧ мӧвпъяс бергалӧны, кыдзи эськӧ олӧмтӧ вӧчны гажаджыкӧн. А апрель медводдза лун — тайӧ зэв бур помка ёрта-ёрт вылын шмонитыштны. Миян однокурсниклӧн, единственнӧй мортлӧн вӧлі пятёрка, «Жигули». И, ну, естественно, кутшӧмкӧ вӧлі сэтшӧм зависть, мый сійӧ машинаӧн ветлӧ, а ми метроӧн да автобусӧн, подӧн да. И ми ключьяссӧ босьтім сылысь, сигнализациясьыс кулим, кӧсйим сначала мыйкӧ заводитны да перегонитны машинасӧ. А сэсся думайтім, мый этот, снимайтам сійӧ ставсӧ и сылы бӧрнас петкӧдлам. Тӧлпаӧн босьтім, машинасӧ кыпӧдім и мӧд йӧрӧ нуим сійӧс. Кӧнкӧ, ну, через дорогу, аркаас сюйим кытчӧкӧ машинасӧ, мусорнӧй бакъяс сайӧ дзебим. И занятие бӧрас, обед, сійӧ петӧ, машинаыс абу. Мортыслӧн паника. Оз тӧд, ну, конечно, всё думайтӧ, кытчӧкӧ, гашкӧ, мӧдлаӧ колис. Оз тӧд, ключьясыс абуӧсь, нинӧм абу. Думайтӧ, гусялісны машинасӧ. Кӧсйис нин милицияӧ звонитны, ГИБДД корны, кытчӧкӧ, мый об угоне сообщитны. В общем, ми сылы видеозаписьсӧ петкӧдлім. Сійӧ миянкӧд вежонӧ сёрнитіс сэсся, сылӧн нервнӧй стресс вӧліс, просто мортыс тряситіс дзоньнас. Апрель медводдза лун торъялӧ сійӧн, мый тайӧ лунӧ шмонитӧм тешитчӧм вылӧ дӧзмыны оз ков, а удайтчас кӧ и аслыд кодӧскӧ колӧ пӧрйӧдлыны. Ӧд некодлы абу окота кольны тайӧ лунӧ йӧйӧн. Но мыйла апрель медводдза лун? Важӧн тайӧ лунӧ заводитчӧма выль во. Календар вежсис. Выль во вуджис январ вылӧ, а модаыс гажӧдчыны тулысын коли. Быд странаын гажӧдчӧны ас нога. Шмонитӧны оз сӧмын ёрта-ёрт вылын, а быдса каръяс вылын. Сідз, Англияын 19-ӧд нэмын Лондонса олысьяслы воӧма письмӧ юӧрӧн. Апрель медводдза лунӧ Тауэрса башняын пӧ кутасны мыськыны еджыд левъясӧс. Асывводдзсянь йӧз локтӧмаӧсь башня дорӧ, а воротаяс тупкысаӧсь. Некод весиг абу думыштӧма, мый тайӧ шмонь. Миян телеканалын уджалысьяс коркӧ тшӧтш шмонитісны телевизор видзӧдысьяс вылын. Петкӧдлісны отечественнӧй автопромлысь ноу-хау — кык руля автомобиль. Очень удобно. Например, в дальние рейсы когда едешь, вот я жену вот научил за короткое время. Она увидела магазин, раз, сразу рулём поворачивает, я уже молчу. Ага, понятно. Ну, мне нужен магазин другой, я в другую сторону кручу. А в дальнюю дорогу? А в дальнюю можно ехать без перекура, не останавливаться. Ехать просто сказать жене: «Возьми руль управления на себя». Она берёт управление на себя. Я сижу спокойно, курю, отдыхаю, спинку откидываю, отдыхаю. Могу поспать. Потом она мне командует: «Бери управление». Она отдыхает, я дальше еду. Болгарияса Габрово карын эм мирын дзик ӧти шмонь да сатира музей. А кык вонас ӧтчыдысь сэні котыртӧны шмонитан фестиваль. Тані кӧ миян шуӧны, мый Воркута мирлӧн юркар, то Болгарияын ставӧн тӧдӧны: Габрово — тайӧ шмоньлӧн юркар. Габровоас эм асланыс пас, логотип, и карыслӧн, и вот быттьӧ став фестивальясыслӧн, сійӧ бӧжтӧм кань. Сійӧ быдлаын, кар пасьталаыс сійӧ. Кӧн сӧмын абу серпасалӧма. Кӧнкӧ и керкаяс вылын, и кутшӧмкӧ фигуркаяс сулалӧны, быдлаын бӧжтӧм кань. Ме даже ӧти натуральнӧй бӧжтӧм каньӧс аддзылі сэтысь, но мем сійӧ вӧлі сэтшӧм жаль. Мыйла бӧжтӧм кань? Мый габровецъяс вундалӧны каньяслы бӧжъяссӧ, мед ӧдзӧсын сэсся не топӧдны. Но вот налӧн сэтшӧм юморыс аслыспӧлӧс. Миян абу ёна гӧгӧрвоана. Миян шылада-драма театр колян во тшӧтш ветлӧма Габрово карӧ. Серамбана спектакльяслӧн фестиваль вылӧ. Петкӧдлӧма «Гӧтрась пиӧ гӧтрась» пьеса. Унджыкыс, дерт, вӧлісны болгаръяс, и та вӧсна комиыс нуны сэтчӧ синхроннӧй перевод, и меным ковмис вуджӧдчыны болгарскӧй кывйӧн. Кӧть ме сійӧс кывсӧ ог тӧд, но ме велӧді, и вот вуджӧді. Но йӧзыс сералісны, меным вӧлі зэв нимкодь сцена сайас, кӧть ме полі зэв ёна, конечно, меным болгарскӧй кывйӧн колӧ сёрнитны. И сыысь зависитӧ, кыдзи йӧз гӧгӧрвоасны спектакльсӧ. Но вот кажитчӧма йӧзыслы, да. И жюриыслы тшӧтш кажитчӧма, и миян спектакльным босьтіс первое место, гран-при. Вайӧм сэтысь приз. Шуӧны, мый быд морт шмонитӧ ас ногыс. Сы вӧсна мый шмонь — тайӧ характерлӧн аслыспӧлӧслун. Тшӧкыда позьӧ кывлыны и войтырлӧн аслыссяма шмонь йылысь. Шуам тай, мый рочыс гажӧдӧ, немечлы абу гӧгӧрвоана, либӧ мӧдарӧ. Тайӧ йитчӧма кывлӧн да войтырлӧн аслыспӧлӧслункӧд. Быд войтырлӧн аслас кыв, и быд кывйын эм кутшӧмкӧ мыйкӧ вежӧртас вештан быттьӧ мыйкӧ ас возможностяс, да? Вот мыйысь мыйкӧ шмоньыс артмӧ. Шмоньыс сійӧ артмӧ, кор вот ӧти вежӧртаса кутшӧмкӧ сёрни мунӧ, шуам, кыв зэв мыйкӧ серьёзнӧй, важнӧй вежӧртаса, сійӧс босьтӧны и мӧдлаӧ мыйкӧ вештӧны. Кыв бӧрйыны пӧ тайӧ мыйкӧ, гудырасьӧ пӧ кыв бӧрйытӧ мыйкӧ, сійӧ кыв бӧр быттьӧ сійӧ рифма кодь артмӧ мыйкӧ, йӧлӧгамыс быттьӧ мыйкӧ. Вот, шуны там ещё, чолӧм, здорово, здорово на здорово, да только мыйкӧ спорӧ он во. Вот, либӧ мыйкӧ ошкыны, да? Эн ошкы, ошкӧ пыран. Эн ошкы, ошкӧ пырас. Тайӧ висьталӧмыс тшӧкыда чуймӧдӧ ичӧт челядьӧс. Найӧ юасьӧны, мыйла ош да кыдзи ошкас пӧрны. Сы вӧсна мый челядь ставсӧ гӧгӧрвоӧ веськыда. Фольклор туялысь Олег Уляшов шуӧ: коми тшӧкыда шмонитӧ оз шмонитӧм ради, а медым велӧдыштны быдмысь войтырӧс олӧмӧ. Челядьтӧ, шуам, ыстӧны пӧрт гукӧнӧн на, да? Чӧскыд сёян мыйкӧ сёйисны, сэсся посни челядьыс вӧлі мыйкӧ, ну, петавлы вот мыйкӧ соседӧ ли, кытчӧкӧ ветлы, сы дорӧ ли, вежаньыд дорӧ ли, вай пӧрт гукӧдан. Кага сійӧ мукӧд дырйиыс вӧлі мыйкӧ, это сикт ӧтар помсянь мӧдӧдзыс ветлас, вот пӧрт гукӧдан на. Кодлыкӧ висьталасны, кодлыкӧ оз висьтавны, сійӧ мыйкӧ расны, вот сійӧ быттьӧ сэтшӧм мыйкӧ шмонитӧм велӧдан манера, да? Но дидактика, воспитание сійӧ артмӧ. Ньӧр миян век ӧшаліс, мыйкӧ курыч вылын. Мыйкӧ кодкӧ пакӧситас, хулиганитас. Бать сійӧ дзоля вокӧс вӧлі ыстӧ. Но-ка, кайлы ньӧрсӧ вай. Воктана кажитны колӧ. Сійӧ вот кывзысяс, улӧсъяс тэчас, ньӧр ваяс батьлы, бать сійӧ первойӧн вӧлі шлачнитыштӧ сылы кокас. Воклы ньӧр он вай. Вот сідзи вот сійӧ пӧрт гукӧдан на ыстӧм ещӧ мыйкӧ, но дерт, сійӧ кодаркӧ боксянь кага вылас и смекайтчӧм кодь лоӧ, да? Но мӧдарӧ кӧ, кага сійӧ велалӧ, вот эн быдлаӧ мун, кытчӧ ыстӧны. Первой думыш, колӧ, оз. Олег Иванович чукӧртӧма Эжва йылын олысь йӧзлӧн олӧмысь серамбана лоӧмторъяс да висьталӧмъяс. Думъясын лэдзны тырвыйӧ коми анекдотъяса небӧг. Найӧ коми мортлы гӧгӧрвоанаӧсь. И оз ставсӧ удайтчы вуджӧдны мӧд кыв вылӧ. Шуам, со татшӧм анекдот. Менам пӧ нырӧй-пӧдӧма. Но менам сідзкӧ сюсьджык, менам варччис. Омонимия вылас ворсӧны, шуам, да, омонимъяс. Артмӧны весиг мукӧд дырйи фразовӧй кутшӧмкӧ омоним. Ну, шуам, миян мыйкӧ висьталӧны вӧлі, ӧти мужик кодлыкӧ вӧлі висьталӧ, пукала пӧ кильчӧ вылын мыйкӧ. Понйӧй пӧ локтіс. Понлы пӧ тшегырлы шыбиті, сійӧ вильӧдчыны кутіс, кыськӧ пӧ тай уськӧдчис меж да, зукнитіс, понтӧ люкыштіс, вӧтліс сійӧс. Понйыд пӧ пышйис, ува-ува, ме жералан коли. Асьсӧ эськӧ висьталӧ, вот ме жералан коли, быть жеръялысь сэні пукала, да? Вот, а сідзи сёрнитӧ висьталӧ да, быттьӧ кывзысьыслы кажитчӧ, мый межыс эралан коли сэтчӧ понмис. То есть вот тадз быттьӧ неуна вежӧртас вежсьыштӧ. Вот, сы вылын сійӧ мыйкӧ, кутшӧмкӧ шмонь быттьӧ комическӧй манера мыйкӧ, эффектыс артмӧ, да? Театрса артистъяс ворсӧны быдсяма спектакльясын. Быд авторлӧн, быд спектакльын аслыспӧлӧс шмонь. Шуам, шылада-драма театрын ворсӧны и коми авторъяслысь, и роч, и финн, и весиг Испанияса пьесаяс. Но медся матын пӧ коми шмонь. Сы вӧсна мый сійӧс тӧдан ичӧтсянь. Шуӧны, та мортыс сӧмын сэки вермӧ ошйысьны иностраннӧй кыв тӧдӧмӧн, кор кутас гӧгӧрвоны налысь шмонитӧмсӧ да ачыс вермас шмонитны. Выйым даже миян представление коми шмонь, да? Сійӧ кӧ роч вылӧ вуджӧдны, сійӧ уже оз нин ло серамбана. Вот коми кывйыс, шуам, например, вот сэтшӧм выйым шмонь. Локтӧ нывбаба лавкаӧ да шуӧ: меным йӧзыслы тай век мыйкӧ полкило да кило джын, мыйкӧ вывсӧ сетан да, меным век 500 грамм. Вот аддзылін, вот сэтшӧм. А рочӧн тай кыдз верман шуны, некыдз он вермы вуджӧдны. Роч кывъяс мукӧддырйи он аддзӧ, а налаксӧ кыдзи лючки вуджӧдны, мед вӧлі серамбана. Менам талун мамӧй жаритіс пончик, но и мыйя менам канчик. Ну вот, роч вылас кыдзи сійӧс висьтала, некыдз. Но весиг комиыд оз пыр ёрта-ёртсӧ гӧгӧрво. Миян республика зэв паськыд. Войтыр сёрнитӧ 10 сёрни сикас вылын. И овлӧ, мый лун вылын олысь оз гӧгӧрво войвывсаӧс. Ӧти и сійӧ жӧ кывйыслӧн дзик мӧд вежӧртас. Шуам, аддзанныд кӧ Изьваын тувсовъя кайясӧс, гораа горзыны та йылысь оз ков. Сэні лэбалӧны сӧмын джиджъяс. Ми выступайтім мыйкӧ Кудымкарын, да? Коми-Пермяцкӧй округын. Водзын. И сэтӧн выйым миян песня, кытӧн мыйкӧ сёрнитам, сьылсьӧ: «Чипан петук эм абу», а наяслӧн чипан петукыс быттьӧкӧ мыйкӧ мужскӧй достоинство, и став залыс сэтӧн сералӧ. Вот татшӧм мыйкӧяс вӧлі. Интереснӧй моментъяс. Артистлы колӧ зэв наблюдательнӧйӧн лоны. И сійӧ став наблюдательностьсӧ кыскыны татчӧ сцена вылад. Конечно, кутшӧмкӧ образъяс ворсан и, думайтан, выйымӧ сэтшӧм торйыс олӧмас. В основном артмӧ, мый выйым, кыскан в основном олӧмысь, конечно. Чайта, унаӧн кывлісны литература герой Ходжа Насреддин йылысь. Тайӧ мортыс зілис пыр воны гӧль йӧзлы отсӧг вылӧ. Сійӧ шмонь отсӧгӧн гугӧдіс лёк йӧзӧс. Кулӧмдінын вӧлі асланыс Насреддин, кодӧс тӧдӧны район пасьтала. Сійӧ, дерт, гӧль йӧзлы эз отсась, но бӧбйӧдлынытӧ пӧ мастер вӧлӧма. Дзолядыр и кывлі, вот максьӧ ӧгӧ, максьӧ ӧгӧ, сэсся гашкӧ миян сиктса кодкӧ. Сэсся бӧрас висьталісны, тайӧ пӧ мыйкӧ Кулӧмдінын вӧлі. Кулӧмдінса пӧ. Тӧрытча, но, ёг турун сійӧ мыйкӧ. Кӧйдыс чукӧртӧма да вӧлӧм сійӧ мыйкӧ. Сиктысь сиктӧ ветлӧдлӧ. Тӧрытчасӧ вузалӧ капуста мыйкӧ, кӧйдыс пыдди. Сэсся вузалӧма зэв уналаын, но, только керчомъяӧн абу вермӧма мыйкӧ вузавны, ведь сійӧ мыйкӧ подозрение кутшӧмкӧ лоӧма да, нӧйтны уськӧдчӧмаӧсь керчомъяса мужикъяс сійӧс. Пышйӧма сэтысь. Шмоньыс Макся Ёгорлы мӧдарӧ бергӧдчӧма. Шуӧны, ӧтчыд сійӧ Эжва ю кузя кылӧдӧма дӧра тюкъяс тыра пыжӧн. Быд сиктын дӧрасӧ вузалӧма сулея вылӧ. Вузасигад Макся Ёгорлӧн пыжыс тыртӧммӧма. Мый вӧчны? Медым не веськавны дзескыдінӧ, Ёгор вежӧма ассьыс паспортсӧ. Паспортъяс, сійӧ важ пӧлӧс паспортъяс на вӧлісны мыйкӧ, фотоястӧ нинӧм там, кутшӧмкӧ, мыйкӧ, кулалісны ёна мыйкӧ, тшыглытӧ сійӧ. Абу эськӧ дзик нин гражданскӧй коллективизация кадъясын. Но кутшӧмкӧ кулӧм мыйкӧ морткӧд вежӧма паспортсӧ, сылы ассьыс паспортсӧ пуктӧма, сылысь босьтӧма, сійӧ шойтӧ дзебӧмаӧсь Макся Ёгор пыдди. Да сійӧ локтӧма човйӧ, овмӧдчӧма йӧз паспортӧн. Гашкӧ, 13 во вӧлӧма да, йӧз паспорт серти. Шмонитігӧн, кыдзи быд делӧын, оз ков вывтіасьны. А нӧшта колӧ лӧсялана кад да ин. Сэки шмоньӧдваяс сӧмын буртор. Мукӧд учёнӧй да философ шмоньтӧ шуӧны творчествоӧн. Врачьяс серти, сералӧм вайӧ дзоньвидзалун. Бурмӧдӧ настроение, топӧдӧ кынӧм мышцаяс да вӧчӧ олӧмтӧ гажаджыкӧн. А сідзкӧ, шмонитӧй, сералӧй да лоӧй дзоньвидзаӧн.